Janus, dieu des portes, est double, féminin et masculin. Elle avançait, ses oiseaux tournoyant, voletant autour de la tête, et elle riait. Elle avançait dans une jungle de mots. La forêt était dense, il y en avait partout, sous ses pas, tout autour. C'était une forêt serrée. Il fallait parfois se faire un chemin en taillant sa route à coups de plumes acérées, de gomme effaceuse, de retour arrière. Mais qu'est-ce qu'elle les aimait, ces mots! Ils étaient sa peau, son âme, sa chair et son squelette. C'étaient eux qui depuis toujours lui permettaient de tenir debout. Oui, la forêt la tenait debout, comme un chêne planté là, au milieu du chemin, un chêne avec toutes ses feuilles en hiver, comme en été. Les mots étaient là, il n'y avait qu'à les cueillir. Il aurait pu y avoir des mots sérieux, mais ceux-là, elle les boudait. Elle préférait, et de loin, les mots ronds, les mots doux, les mots heureux, ceux qui font du bien, ceux qui donnent chaud au cœur, qui envolent l'âme. Des mots verts comme ces feuilles pétiolées, des mots dorés à l'or fin, des mots ciselés, dentelés, des mots dont la texture, la fraîcheur, la senteur, la saveur ne permettaient qu'une seule ouverture, le bonheur. À la voir avancer avec ses oiseaux au milieu du chemin, on aurait pu la croire folle. Et peut-être l'était-elle. Peut-être, à bien y regarder, n'y avait-il pas un si grand écart que ça entre le monde sérieux, celui qui ne sourit pas, qui court de drame en drame, de colère en noirceur, de guerre en tuerie, et son monde à elle. Juste, la différence, c'est qu'elle avait définitivement fermé la porte, sa porte intérieure, à celui-ci. Protection? Certainement. La douleur y avait logé beaucoup de peur, beaucoup de dureté, de cassant cassé, beaucoup de brisé, beaucoup trop de silence, là où il aurait fallu des mots. Beaucoup de rage, de haine, de peur aussi, des peurs pour tout, pour descendre dans la cave la nuit, dormir seul dans le noir, enfant, la pluie comme un fantôme cognant sur le toit. Peur pour cette petite fille fessée à l'école, terreur traînée derrière elle comme des chiffons sales, des pleurs, des larmes cachées derrière des sourires contraints. Tout ce qu'il a fallu éjecter de son monde, nettoyer, laver, trépasser, repasser, à qui il a fallu apprendre à refuser la porte. Ensuite, elle a creusé dans l'âme humaine, et ce qu'elle y avait vu n'était pas un chemin semé de roses. Tout ce qu'il avait fallu apprendre à lire chez les autres, à reconnaître de soi, les autres soi-même, si semblables, si différents, si ensemble. Tout cela dont elle partageait les terreurs, les horreurs, les crimes de guerre des cours de récréation du monde, la violence, dedans, dehors. Alors, elle a tout effacé, avec sa gomme à oublier, fermé la grande porte des douleurs, passé de la crème de douceur sur les plaies béantes, et décidé de s'accorder ce si beau dictionnaire, sa belle volière, ces mots cadeaux des mots magiques, capables de redorer le blason du monde, de rire dans la tempête, d'empêcher le bateau de couler sans mettre les femmes et les enfants dans le canot. Elle a fermé doucement cette porte-là, laissé partir au loin brumes et nuages, tempêtes et erreurs, mis des points-virgules, des triples points de réflexion, pardon, génuflexion, points de suspension, attente, soupir, bonheur, fermé des parenthèses sur les chuchotis, et, in fine, laissé le souffle s'envoler, les oiseaux. Et depuis, elle avance sur le chemin, ses oiseaux voltant, tournoyant au-dessus de sa tête, comme une déesse, comme une pauvresse. Et elle rit